Nyob zoo cov phooj cov ywg cov niam cov txiv txhua leej txhua tus yom, hnub no ces rov qab tuaj mus rau pem Mus Cab na, rov qab tuaj mus saib Mus Cab nws yuav tuaj mus ua si na yom. Zoo nkauj kawg nkaus na cov phooj ywg sawv daws na. Zoo nkauj tshaj plaws li. Lub tsag no yog ib lub tsag uas lawv tauv na, lawv tauv ua xyov yuav tauv dab tsi lawm. Dej tob kawg nkaus thiab. Dej loj kawg nkaus na, zoo nkauj tiag tiag na cov phooj ywg sawv daws yom. Coj nej mus saib rau pub pem lub qaum, es ab no lub qaum dab tsi lawm sab pem no na. Ho pem no ces thaum tis maij uas lub 5 hlis, thaum lub 5 hlis ntuj tis maij ntawd ces hluas nkauj tuaj ua si pub tim no na cov phooj ywg sawv daws yom. Txaj muag es. Qhov no ces yog lub pas dej ne yom, tob tshaj plaws li, lub pas dej loj heev na, lub pas dej no tob heev luaj yom. Thaum uas tis maij ces cov tub ntxhais hluas tuaj ua si coob heev na cov phooj ywg sawv daws yom. Kuj zoo nej pom no lub pas dej no ces thaum uas txog tis maij ces cov tub ntxhais hluas lawv yeej tuaj da dej thiab tuaj ua si lom zem tshaj plaws nyob rau hauv no. Tab sis mas ze nram no, qhov ze nram no txaus txaus ntshai. Tias tsis tau. Tab sis na cov phooj ywg na, hnub no kuv coj kuv tus hlub tuaj mus ua si na. Koj nyob nram peb zos pob. Muaj kab mob ces npog paj xwb. Wb yuav pais pub pem qab rau thoob na cov phooj ywg sawv daws yom. Cov phooj ywg, cov niam cov txiv los ces caum nrog wb mus thiab, tus dej no yog dej Mus Cab na. Ces wb yuav mus ntawm ob tug choj no mus no, wb yuav mus tus pem toj tus nram hav na. Tus no, wb yuav mus qhov no, ces wb yuav mus rau pub pem qab rau thoob los. Yuav mus rau pub pem na, ho yav rau pub nram no ces yog nram lawv lub zos Mus Cab yom. Tab sis mas wb los rau pub pem qaum tus no lawm. Rau sab pub pem no na, cov phooj ywg sawv daws, siab tiag tiag. Roob hav mas siab siab, lawv cov tsev tim no ces nyob kiag hauv qab pob tsuas xwb na. Nyob lub tsev thaum ub kuv pom pom ces ntshe yog lub tim ko li los yog los. Kuv pom lawv muab thaij tso tim tod na. Nyob tej no xwb na, lawv ua tej tsev zoo no puab tej daim daj qab tsuas li nej pom no xwb cov phooj ywg sawv daws yom. Nyob rau teb chaws Mus Cab na. Ntawm no ces yog hav liaj na, ho pem qhov no ces pem lub ncauj ke kuv yuav pais los, qhov no ces qhov lub ncauj ke uas kuv mus no na. Caij tsheb ces thaum kuv tso tso ces cov phooj ywg cov niam cov txiv sawv daws txhob xav li cas yom, yog caij tsheb li ntag ces yuav tsis nco tsheb na. Wb yuav pais rau pub pem no, pem kawg nkaus li thiab. Lub no yog ib lub roob siab tshaj plaws na, kuv tsis paub tias lub npe hu li cas yom. Tab sis lub roob no siab tshaj plaws, pob zeb li pob zeb xwb na cov phooj ywg sawv daws. Kuv tsis paub thiab tsis nkag siab yog ua cas pob zeb xwb tab sis cas nws ho tuaj laib ntoo thiab tuaj laib ub no thiab na. Tsis muaj ib qho av li, pob zeb li pob zeb tab sis ces ntoo ti li txawb saum pob zeb xwb na. Pob tsuas zoo nkauj tiag tiag no cov phooj ywg sawv daws. Tej no ces kev li kev sib tshaj sib chaw tag na. Wb mus qhov rau pub pem na. Yog ib pliag wb mus txog pem pem ces wb mam ho tseem tso rau cov phooj ywg ho tau saib ua ke na. Qab tsua toog ces yog tim no na cov phooj ywg sawv daws yom, cov niam cov txiv ho caum caum nrog wb mus saib qab tsua toog thiab na. Nws zoo li no xwb yom, ib phab pob tsuas li nej pom no xwb na cov phooj ywg sawv daws. Tim no ces yog qab tsua toog na. Neeg tseem pais saib tas zog tid na, neeg tseem nyob ob peb leeg yog tid yom. Thiab lawv kuj tab tom pib kho lub qab tsua no kom zoo nkauj na. Peb cov phooj ywg lawv cov niam cov cov phooj ywg sawv daws, txog kiag qab tsos theem li nej pom no lawm, lub qhov tsua yog lub dub dub hauv no na. Lub qhov tsua lub hauv no ho do phab pob tsuas xwb, ib phab pob tsuas loj kawg nkaus dawb paug no nto plaws puag saud xwb na cov phooj ywg. Cov niam cov txiv sawv daws caum caum nrog wb mus saib lub qab tsos theem na, lub qhov tsua no tob tshaj plaws nyob rau puag hauv no na, qais tom mas deb kawg nkaus li, tab sis xyov puas tau luag nkag aiv a. Lawv nkag tab sis lawv nkag mus ze ze, lawv tso lawv nkag mus deb kawg. Ib txhia mus tsis txawj kawg li no, pob tsuas loj dhau xyov puas kawg tau thiab yom. Lub roob no yog ib lub phab pob tsuas siab tshaj plaws ne cov phooj ywg sawv daws yom. Pob tsuas no siab tshaj plaws li, nyob no ntsia mas rhia qhov muag tiag tiag na. Zoo ib yam yog hais tias poob saud los mas poob puag saum no los mas ntshe ntsoog tag li lauj, siab tag npaum no thiab. Phab pob tsuas no ib phab pob tsuas loj tiag tiag no dawb paug xwb. Thiab los xaus rau ib lub qhov tsua hauv no lawv tab tom, cov neeg tab tom nkag hauv los na. Cov phooj ywg sawv daws muab rub ze na, ob tug no tab tom tawm ntawm lub qhov tsua no los na, cov phooj ywg sawv daws, neeg coob kawg nkaus na. Wb puas nkag mus thaij hauv na, nkag me me ntawm ncauj ntawd mus thaij yom. Nkag mus puas muaj qhov leb theem nyiaj na? Lub qhov tsua loj kawg nkaus li nej pom na, cov phooj ywg cov niam cov txiv sawv daws yom. Nrog wb mus saib ua ke na, peb mus saib. No na, cov phooj ywg sawv daws, tsam tag los tsam thiab, tsam tag los dua tsam dua yom. Vim rau qhov tias phab pob tsuas no nws yeej zoo nkauj heev na. Tsam hauv koob no ces twb tsis tshua zoo nkauj npaum nkaus li, yus lub qhov muag ntsia pom mas zoo nkauj tiag tiag nyob rau Moos Cab na. Yog hais tias leej twg xav saib no los tuaj, tuaj wb mam ho coj nej tuaj saib na cov phooj ywg sawv daws. Zoo nkauj kawg nkaus na. Zoo nkauj heev na. Puag saum no zoo nkauj tiag tiag thiab siab heev na yom. Ces ntsia thej no zoo li pom, tsis pom huab khiav li, pom saum ntuj dawb paug yom. Huab tab tom khiav khiav tab sis mas thej hauv no zoo li tsis pom zoo na. Zoo nkauj kawg nkaus zoo li nej pom no los rau sab puag pem no ces pob tsuas li pob tsuas ho tib roob hav no siab kawg nkaus, kho siab kawg nkaus li na. Ob lub roob tim no los siab kawg nkaus li thiab cov phooj ywg. Kho siab tshaj plaws nyob rau teb chaws Moos Cab no ces pob tsuas siab tshaj plaws li na. Peb mus ua ke na cov phooj ywg, cov niam cov txiv, cov nkauj cov muam sawv daws yom. Nrog qab tsos thoom nyob rau Moos Cab, maj mam pais saib na, du lug xwb. Hais kawg. Txaus ntshai. Ub, kis zeb kis cua mas loj tiag tiag. Koj cas? Nkag kawg, du lug. Ub, haib tiag tiag. Du lug tej no yog ua cas dub nciab. Qhov no tsaus ntuj nti yog. Pom pom kev no tab sis thaij tsis pom li yog. Zoo no mas. Rau twb tawm fais tsis ciaj. Nyob nram hav no thaij pom pom. Tsom pem xav mas tsaus ntuj nti na. Nws ib yam nws muaj tooj dub los yog nws muaj kub. Zoo dhau lub qab tsuas no yom. Koj ntsia. Nraum koj puas pom? Nraum no pom, koj ntsia, ntsia lub koob. Nraum no pom, koj ntsia tig rau sab pem. Koj ntsia twb pom kev mus koj lawm. Dub nciab. Lub qab tsuas no haib tiag tiag na cov phooj ywg na. Rau pem qhov ncaj ncaj no rau pem muaj ib qho ci ci pem, ib qho ci ci, kuv ntshai lub taub hau nab poob siab nthav. Lub nciab xwb cov phooj ywg, tsom rau sab pem na. Yog tsom rau sab tom no ces nws kuj pom tau zoo nkauj kawg nkaus li thiab, kuj pom kev thiab na, tab sis yog tig lub koob mus rau pem qab tsuas no ces tsaus ntuj nti xwb na. Tsis pom li ho tig. Cov phooj ywg sawv daws na, ob qho ntawm lub ncauj qab tsuas thoo ntawm no, ntawm no ob daig saum no yog ob daig zib ntab na, ob xub dub dub ntawm no ntab tseem nyob yom. Ntab ntau ntau hauv qab hauv no los kuj muaj thiab. Zib ntab, ntab mas nyob coob kawg nkaus li thiab. Sab pub tom no los ntab coob kawg li, ntab yeej nyob rau cov qab tsuas no. Tom lawv tias ntab ntab no nws nyob rau qab tsuas ntab xwb ne. Thiab lub qab tsuas no zoo nkauj kawg nkaus li. Sab pub tom los zib ntab ntau kawg nkaus thiab. Ntawm no lawv tab tom tuaj phav thab nas, yog tuaj ua vaj ua tsev ua kheeb nyob rau ntawm no ne cov phooj ywg yom. Leej twg tsis tau tuaj ua si dua rau sab Moos Cab ntawm qab tsuas no los tuaj tau na. Tej pob tsuas los zoo nkauj siab siab loj dav dav kawg nkaus na. Tej zaum cov roob hav no zoo nkauj kawg nkaus. Zoo nkauj tiag tiag, kuv tus hlub zoo nkauj kawg thiab. Tus hlub mas ntshai tas tas, tas pom lub qhov muag kab lub sab, tsis qhov muag nab no mas poob plig tas li thiab. Koj tsis ntshai heev os? Koj kuj tsis ntshai heev os? Tus hlub mas ntshai tiag tiag. Nws npaj peb mam tuaj coj mus kom coob zog peb mam tuaj nkag mus saib ne cov phooj ywg. Tab sis yog yus nkag mus ces yus taws tsis tau xov tooj na, teeb los taws tsis ciaj li na, lub qhov tsua thoo no yom. Yus taws tsau thiab laib xwb na cov phooj ywg txhua tus yom. Ntawm lub qhov tsua no Fab Kis kuj tuaj taws fais rau tab sis Fab Kis cab fais mus ces taws fais ces fais tsis ciaj li, tab mas coj tuaj muab thau los nraum no taws ces fais ciaj lawm no ces tsis nkag siab thiab ne cov phooj ywg yom. Tsis laib pem pub. Cov phooj ywg sawv daws, wb pais saib qab tsuas thoo no lawm ces wb yuav los mus tsev los yog los mus ncig tab laj ib pliag ces wb yuav los mus tsev los. Cov phooj ywg sawv daws, cov txiv caum caum rau wb mus thiab na, caum caum thiab ho pab txhawb nqa wb thiab. Thiab tom ntej no mus lawv tseem yuav ua kom zoo tshaj no los na cov phooj ywg sawv daws. Kaub nab lwj xyoo kev tsheb los yog lawv xim mas xwb, twb tsis yog ua pob zeb dua lawv, lawv muab xim mas rau lawm na. Txoj kev zoo thiab tsis paub hais li los yus ua tseem tshee ib yam lawv hais xwb yom. Tsis qhov rau pub thiab mas kho siab cov phooj ywg sawv daws. Zoo nkauj heev na. Tej tub ntag cov paj no tiag mas tej paj no. Wb los thaij duab ntawm qhov no na cov phooj ywg sawv daws yom. Wb kuj los ntawm txoj kev pab tau wb tseem tsam no ces wb kuj los txog ntawm lub tiaj no zoo nkauj kawg nkaus li ces kuv kuj hais kom kuv tus hlub los yog kuv tus txiv wb nres tsheb no wb los thaij me ntsis duab no thiab. Wb los ntsib kuv ib tug ib xij ntawd ces nws kuj hu kuv ceev ceev ntawd thiab ces wb kuj nres tsheb nrog nws hab peb los pab tau nej pom ntawd na. Ntawm no kuv tus hlub tab tom yuav los mus na, thaij duab tag tab tom yuav los mus tsev. Los peb nrig tab laj tsis los mus tsev. Qhov rau pub tim zoo nkauj kawg nkaus na, tab laj nyob rau hauv tab sis nyob no tsis pom. Los mus rau puag tim cov roob tim no na, tab sis mas dub dub pom tsis tshua qhav. Cov roob no yog ib co roob uas yog lawv cov tshav nyuj xwb na, yog lawv yug twm los yog yug nyuj yug me es xwb. Tab sis nws kuj zoo nkauj kawg nkaus. Los rau pem no yog ib phaj pob tsuas thiab. Rov qab los txog ntawm qhov qub lub ncauj ke wb los puag pem pob tsuas, qhov tsua dab tsi no los, qab tsuas thoom, qab tsuas thoom, wb los puag pem no los. Ces tam no kuj yog ib lub tsev vaj huab sam na, ces wb mus ces yog wb mus tab laj los wb mam tso rau cov phooj ywg sawv daws tau nrog wb saib ua ke thiab na. Nyob zoo os cov phooj ywg.